Meduza. Ona je šarena sva, sa obraščića crvena dva. Radosna je i sve voli, sa prijateljima u moru se rado lovi. Okrugle okice radoznale ima, a svoje plivanje voli pokazivati drugima. Kada je tužna, mama ju utješiti zna, a kada nema mame, utješi ju i lutkica. Ona voli igrati se da kuhati zna, a poslije igre sav nered pospremi sama. Kada je umorna, u krevet pođe, za nju jako brzo jutro dođe. A na kraju priče moram vam nešto reći. Rijetko ćete vidjeti ovakvu šarenu, malenu i slatku meduzu.